Пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси, ял-хула территорине аталантарасси – ку тата ытти ыйтӑва архитектурӑпа урбанистика форумӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Енри тата тӗрлӗ регионти ӑста специалистсем хутшӑнчӗҫ. Архитектурӑпа урбанистика форумне экспертсен пӗрлешӗвӗ евӗр йӗркеленӗ. Раҫҫейри ӑста специалистсем «ҫавра сӗтел» тавра пуҫтарӑнса хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе тата паха опычӗпе республикӑри муниципалитет тӑрӑхӗсене аталантаракансене паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫыннисем юлашки ҫулсенче халӑх пурӑнакан пысӑкрах вырӑнсене е хуласене куҫаҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсем пушанса юлни куҫкӗрет. Ҫавна май республикӑри специалистсен умне ҫивӗч ыйту тухать. Вӑл ял ҫыннисене пурӑнма тивӗҫлӗ майсем туса парассипе ҫыхӑннӑ. Ку енӗпе Удмурт тӑрӑхӗнчи Пихтовка поселокӗнче «Цифрӑллӑ ял – пуласлӑх ялӗ» проект пурнӑҫланать. 13 тӗрлӗ объект ҫӗклени, юсани, ҫӗнӗ ФАП хута яни пӗтӗмпех ял пурнӑҫне аталантарма май парать, палӑртрӗ Удмурт Республикин ял хуҫалӑхпа продовольстви министрӗ Михаил Юдин. 21-мӗш ӗмӗрте интернет тата ҫӗнӗ технологисемсӗр пӗр утӑм тума та ҫук. Ҫавӑнпа та территорие аталантарнӑ чухне цифра хатӗрӗсене йӗркелеме майсем пулмаллине палӑртрӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина. Тӗл пулура виҫӗ виҫеллӗ ӳкерчӗк тӑвакан пилотсӑр вӗҫекен хатӗрӗн моделӗпе паллаштарчӗҫ. Вӑл пулӑшнипе синкерлӗ лару-тӑру ҫинчен часрах пӗлме тата ытти ыйтӑва татса пама май пуррине каларӗҫ. Форумра палӑртнӑ шухӑшсене, канаш-сӗнӳсене малашлӑхра республикӑри специалистсем хӑйсен ӗҫӗнче усӑ курма пултарӗҫ. Ҫапла ялсене аталантарас ыйтӑва татса пама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Игорь Зверев.